iqhinqa lokuqala andiyojani ngingowasethini noba ungateketisa uyifakelela ukasi asoze ibe nencasisana ngoku janikazi phaa kude kwedini umnizi zilandizela ndinosisi uyabona khonto u-efajingisayo yasebuhlanti ejingayo ngamabele ndicelela indlebe ndiviwe ndinebali kubene benoyazi intombazane ekhuliti ndithi ngatsala nabagqithana ngendlela ungaziqhathi ke malanqa mhlawumbi umqala weli qala uringa nawe njengoba uzicatha nditsho nangoku xa ngqisha siyavakala isandi sesinqi inene lendebe lubizo asikangomsindo ngumsila wenjakazi thini oko emkalaqhashi lubizwa phaa kumu olu lubizwa phaa kumu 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 ezinye izinto azifuna uthethwa thatha intetho uyifake mani isenzo kubonakala izenzo zinza uqine eliqhina yobhotolo yamandongomani ndivuke ngentsasa ndihlelwe ngumoya kamama ukhanyi undehlanga sentla inene yintarako ndimnqula phezulu owubawa iintambiso zezulu esisiginci lubizwa phaa kumu xa senthetha basethini bayayiva inimba ngoba nalusana lutyekeza konke olalufunza ngalo luselubomvu umnombo kajeke uzele amaqhaba ndifuni namabali ezamidlebe zinocobo ndimamele umyalezo welize lingcwele ndisathula ngoku lubizwa phaa kumu olu lubizwa phaa kumu lubizwa phaa kumu olu lubizwa phaa kumu lubizwa phaa kumu olu lubizwa phaa kumu lubizwa phaa kumu olu lubizwa phaa kumu